le vent et on vire. Siphonnons sur le soleil, sur la joie. J'entends de la musique, la grine et rire. Des caractères de liste autour de moi. Perdu parmi ces gens qui me bousculent. Étourdi de ce Paris, j'ai resté là. Dans ce bar, je me retourne sur le quai. Oh la foule vient manger autour de ses bras. Emporté par la foule qui nous traîne, on se traîne écrasé, la côte trop long, trop nous les formes que c'est le corps. Et la foule se fond, nous s'enchaîne l'un et l'autre, et nous laissons tous les épandres, ils sont irrésistibles. Entraîné par la foule qui s'élance et qui danse, la folle pardon, les noms des maristes se délient. Et parfois ça ne vient de connaissance, si ça vole, et on te met tous ces pendus, ils ont les brisés. Et la joie qu'elle a poussée par son sourire, notre inspiration jaillit au fond de moi. Mais soudain je poussais les parmi les rires. Oh la foule vient la recherche contre les bras. Emporté par la foule qui nous traîne, on se noie et la violon. Fragilité je ne débat. Le son de ma voix c'était fait de les rires de j'entre. Et je traite de l'air et puis le draps, j'en pleure. Entraîné par la foule qui s'élance, qui danse, une folle pardon, là je suis emporté au loin. Et je crispais mon poing sur la foule qui m'avole, l'homme qu'elle m'avait donné, tout jamais retrouvé. Gauche, Aga Cabral, Anne-Édith Piaf. Mesdames et messieurs, bienvenue aujourd'hui un soir dans le studio théâtral les chansons Ombre 113. Je vous souhaite un bon soir. Dámy a páni, vítajte na dnešnom šanzónovom večeri v divadelnom štúdiu 113 a želáme vám aj v spoločnosti mojich hostí, aby sa vám tento večer vril do pamäti. Budeme sa o to skutočne snažiť. Ešte raz pekný večer. No to sa uvidí. A kto mi to bude potom spievať, to máš všetko ja sám robiť, alebo to? Nie, no zabudla som si tiež pravda, no. Tak ale ak dovolíš, tak ja by som potom tiež zo pár slov rada povedala. Nech sa páči. Toto je Andrea Panáková, prosím. Dámy a páni, ja vás srdečne vítam na dnešnom prvom verejnom koncerte divadelného štúdia 113, ktorý bude znieť francúzskym šanzónom. Zaznejú tu tie najznámejšie skladby tých najväčších šanzónových velikánov, ako je napríklad Edith Piaf, Alice Donna, Jacques Brel, Gilbert Bécaud či Lara Fabian. Tomáš, povedz mi, ako si sa ty dostal k šanzónu, alebo prečo práve šanzón? No, k šanzónu som sa dostal tak, že šanzón sa mi proste páčil, ako spomínaná Edith Piaf napríklad, ktorú sme tu spomínali. Mimochodom, prednedávno mala narodeniny, minulý rok. 19. decembra by Madame Piaf oslavila svoje 100. narodeniny.
No a k šanzónu som sa dostal tak, že sa mi to proste sa mi to začalo páčiť. Je to pre mňa hudba plná neskutočného citu a proste mám tú hudbu rád, pretože mnohí ľudia majú problémy svoje a každý to rieši cez niečo a ja som si vybral práve šanzóny. Pretože keď som vystresovaný, tak si pustím Edith Piaf a proste sa mi to podarí upratať si v mysli. Tak som sa dostal k šanzónu. Všetko sa dá do správnych kolej, tak? Áno, presne tak. Dobre, tak poďme ďalej spievať, alebo poď ďalej spievať, čo to bude? Môžem to povedať tak, ako by to povedala Edith Piaf, ale najprv Nech sa páči. poviem najprv toto. Táto pieseň bola zložená v roku 1961 skladateľom a textárom Michelom Walkerom a hudbu napísal Charles Dumont, alebo teda text. Charles Dumont to aj spieva a je to pieseň o tom, že nič neľutujem, čo som urobil, nič neľutujem, kedy som to urobil, proste nič neľutujem. Takže de Michel Walker, sans de Charles Dumont, non, je ne regrette rien. Ça m'est bien égal, non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé, varié, oublié, je me fondis penser. Avec mes souvenirs, jurés mes feuilles, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro, non, rien de rien. Je m'en fous des pensées. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Dans ma vie, dans mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Tak ako už si aj pred chvíľou sám povedal, šanzón je niečím špecifickým. Je to vlastne osobná výpoveď speváka. Súhlasím. Presne tak. Či už je to nejaká jeho vnútorná revolta, strach, smútok, alebo aj láska, pravda, že? Ako sa tebe spievajú zaľúbené skladby? No, zaľúbené skladby? Ja to takto necharakterizujem to takýmito spôsobmi. Zaľúbené skladby, medzi zaľúbené skladby, myslím, zaľúbené skladby ani nie, že ako sa mi spievajú. Zaľúbené skladby sa mi spievajú
tak ako všetky ostatné šanzóny, ale do zaľúbených skladieb treba vložiť oveľa viac lásky a oveľa viac citu. Môžeš doplniť, čo si chcel povedať, nech sa páči. Edith Piaf, ona bola špecifická tým, že stále hovorila, že má rada lásku, ale bohužiaľ nie všetko bolo rúžové, ako si predstavovala. A to ani nie je v živote bežného človeka. Lebo občas sa v každého živote objavia hmlisté stránky. A Edith Piaf ich mala veľa, strašne veľa na tucty. A ja chcem povedať týmto, že mne tie šanzóny naozaj duševne pomáhajú. Ďalšie skladby budú teda o láske. Prvá bude Hymna lásky, ktorú zaspievaš s kamarátkou Emou Pakšovou. A druhá bude Mon manège à moi. Ja chcem vám podotknúť, že dnešný večer niektoré skladby odznejú aj s validným sprievodom, na ktorom nás bude doprevádzať Erik Dimitrov. Nech sa páči, Ema. Ďakujem. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je m'en fous du monde. Donc l'amour qui inondera ma terre, donc mon cœur frémira sous tes mains. Peu m'importe d'un problème, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, j'irai des bras blondes, si tu m'aimes le monde. J'irai décrocher la lune, j'irai gonner la fortune, si tu m'aimes le monde. Nous aurons pour nous l'éternité dans le bleu de toute l'immensité, dans le ciel tout de problèmes. Ceux qui Mon manège, moi. Tu me fais tourner la tête. Mon manège à moi, c'est toi. Je suis toujours à la tête quand tu me tiens dans tes bras. Je fais les tours du monde, ça ne donnerait pas plus que ça. La terre n'est pas en seconde pour me tourner en monde.
est bien tous les deux. On est ensemble les deux. Quelle vie on a tous les deux. Quand on s'aime comme les deux, on peut changer planète. Toi de mon père, prédictia. J'entends les flot la tête. Le dernier pour rien. Oh oui, parole sacrée. Pour qui elle sait pour la terre. Ma parole y'a qu'elle sous terre. Y'a qu'elle pour faire plus. Fermi pour n'y a pas problème. Car c'est pour la vie comme c'est. Et si je vais pas vivre même, mais j'aimerais quand même. Car tu me fais tourner la tête. Mon manège en moi, c'est toi. Je suis toujours à la fête. Merci quand tu me tiens dans tes bras. Et je ferai les tours du monde. Ça ne t'aimerait pas plus que ça. L'autre n'est pas assez monté. On est pour dire en toi. Ça ne tournerait pas plus que ça. L'affaire n'est pas assez montée. Mon manège en moi, c'est toi. Bravo, merci. Bravo, merci à Eric Dimitrov. V týchto zaľúbených piesniach ešte ostaneme nejakú tú chvíľku so Zuzkou Šťastnou a Emou Papšovou. Babi, nevidím vás, ale poďte na chvíľku ku mne. Svieti mi akurát reflektor, takže nech sa páči, poďte sem. Povedzte mi, aký máte vy vzťah k šanzónu a ako sa vám spieva v porovnaní s inými žánrami, lebo viem, že spievate aj napríklad pop music alebo muzikály. No tak... Dobre, ďakujem. Tak v porovnaní s inými žánrami je to pre mňa tiež v podstate, ako to Mino spomínal, duševná očistá. Môžem sa tam vyplakať, vysmiať a všetko a dáva mi to veľmi veľa. Takže to je asi všetko, Zuzka, môžeš? Ďakujem. Ja mám veľmi rada, keď je pieseň o niečom. Keď je v piesni skrytý príbeh, keď vlastne spevák môže istým spôsobom vypovedať to, čo možno vo svojom bežnom živote nemôže. Čiže v tej piesni môže vypovedať to, čo ho sťaží, čo skrýva a vlastne zakrie sa trošku za pieseň v tom svojom reálnom živote, čo nemôže. Čiže aj mne pomáha šanzón veľmi, pretože tiež si nesiem v sebe nejaké boliestky, nejaké lásky, a vlastne skrz tú pieseň to môže človek vypovedať. Povedať, že šanzón ako taká terapia. Áno. Gabi, nech sa páči, zaspievate nám pieseň La Vie en Rose v podaní Emy Papšovej a Je suis malade v podaní Zuzky Šťastnej. Nech sa páči. Des yeux qui font baisser le mien, un rire qui se perd sur sa bouche, roi le portrait sans retouche de l'encre, j'appartiens.
l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. De nuit d'amour, un bleu fini, un grand bonheur qui prend sa place. Des ennuis, des chagrins effacent, heureux, heureux, à mourir. Quand il me prend dans ce bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me faut quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est toi pour moi, moi pour lui dans la vie. Il mélodie la durée pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Je ne rêve plus, je ne fume plus, je ne m'aime plus d'histoire. Je suis seule sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai pas envie de vivre ma vie. Ma vie c'est ce qu'on te bat. Je n'ai plus de vie, même mon lit se transforme en criminel. Quand tu tombes, je suis malade, complètement malade. Comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laisse se laver. Mon désespoir, je suis malade, parfaitement malade, de mon crime et de tous mes chocs, de ma vérité et de tous mes mots. Pourtant, mais je me doute avant de vous. C'est amour, mais si ça continue, tu connais rester avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, écoutant mes propres voix qui chantera. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laisse se laver. Mon désespoir, je suis malade, c'est ça, je suis malade, je vais
ako spevný jazyk nie je úplne najjednoduchšie. Povedz mi, ako ty s ňou bojuješ? Učíš sa po francúzsky, alebo ti niekto s tým pomáha? No, takže bojujem. Teraz som dostal k meninám od môjho kamaráta a jeho celej rodiny knižku s CD-čkom a inak si púšťam kurzy francúzštiny na YouTube. A ešte zberám francúzštinu z tých Edith Piaf šanzónov a z rôznych iných. A proste učím sa, počúvam, potom si akože jednotlivé frázy počúvam a potom k tomu pripojím to, čo už viem, že si vúple merci a tak. A potom z toho skladám asi také vety, ktoré ukážku ste tu už počuli. Ale ďakujem pekne. Ale to nemusí, no, ale to nepovažujem za profesionálne, proste. Baví ma to, učím sa to. Niekedy mám z toho poriadne nervy, lebo mi to nejde a doma sa prisťujem, že už by som najradšej s tým klepol, ale keď si spomeniem na Madame Piaf, tak už to zase ide. Takže si vlastne samou, čo sa týka francúzštiny. A vieš teda aj o čom spievaš? Vieš mi povedať, o čom je napríklad nasledujúca skladba L'Accordéoniste? Áno, som samouk. Máš pravdu. No a L'Accordéoniste. Táto skladba je o dievčine, ktorá stojí na rohu francúzskych ulic, alebo teda na rohu francúzskeho avenue, bulváru. Říkám to správne? No, na začiatku bulváru, na rohu a počuje, teda má tam zákazníkov a predáva nejaké veci. A náhodou sa do toho zákazníka zalúbi, ale tá láska jej nevydrží a potom sa na konci zalúbi do akordeonistu, ktorý jej vyhráva žávu a točí ju vo svojej muzike a točí ju a točí ju a točí ju a to točenie, nazvieme to točenie lásky, sa zrýchľuje a potom je zastavte tú muziku, som zamilovaná do akordeonistu. A túto pieseň spievajú aj muži. Nech sa páči, môžeš nám to predviesť. La fille des joies belle, au quadrillage là-bas, elle a une clientèle qui lui remplit son bas. Quand son boulot s'achève, elle s'en bat s'entourer, chercher un peu de rêve dans un petit faubourg. Son est un artiste, c'est un drôle de petit gars, un accordéoniste qui sait jouer la java. Elle écoute de la java, mais elle ne l'annonce pas. Elle regarde les pas l'artiste et ses yeux amoureux suivent les jeunes et les dossiers prénoms de l'artiste. Sans le nom de la là-haut, et dans du chanter ses musiques. Tout son être étourdi, se souffle, se split, se ténèbre étourdi de la musique. La file des joies tristes, au quadrillage là-bas, son accordéoniste, il est parti Saladin, car il reviendra de la guerre et prendra des maisons. Elle sera la caissière et lui sera le patron. Qu'elle a dit sera belle, il sera de vrai pacha. Et tous les soirs pour elle, il jouera la java. Elle écoute la java, qu'elle fredonne au plus bas. Elle revoit son accordéoniste. Et ses yeux amoureux suivent les jeunes et les dossiers prénoms de l'artiste. Sans le nom de la pop, et n'en dit que
musique. Le son est très taudis, ce souffle suspendu, c'est une vraie parodie de la musique. La fille de Joycelle, au coin de la rue là-bas. Les filles qui font laquelle les hommes n'arrivent pas. Et ton siècle rêve, son âme ne reviendra plus. Adieu, tous les bruits des sangliers et les boudis. Pourtant, si je vais triste, la main est tout bouille-bouille. Pour rien autre artiste qui joue toute la nuit. Elle écoute la java, elle entend la java, et l'eau fait rêver les yeux, de doigts s'énerver. Sans les langues de la pop à là-haut, et non dit qu'elle est cette musique, elle a retombé, a tourné sans tomber, entourné, en sonnant la musique. Myslím, že bez pochyby šanzón je výsadou Francúzska. Nie len kvôli tomu, že tam vznikol, ale takisto tí najznámejší šanzonieri pochádzajú práve odtiaľ. Paradoxom je, že ale šanzón sa nespieva iba vo francúzštine, ale mnohí zahraniční autori si ho pretextovali do svojich národných jazykov. No a my sa teraz na chvíľu prenesieme do Česka, kde bez pochyby najväčšou šanzónovou ikonou je Hana Hegerová. A vzorku z jej repertoáru piesne Lásko má a Lásko prokletá, ktoré sú pôvodne z dielne Žaka Brela, zaspieva Katka Želinská a Ema Papšová. Už 10 let nám láska slouží a
teď nám výpověď chce dát. Snad znavená po klidu touží, já bojím se jí na to ptát. Tak pojď snad dá si ještě říct, my můžem před ní pokleknout, jen podívej, jak na nás kývá. Vždyť sami nezmůžeme nic, s ní můžeme tím proudem plout, tak pojď, co jiného nám zbývá. Lásko má sladká nežná lásko, přísahám, že ať se štěstí točí zády k nám, je stále mám tě ráda. Lásko prokletá, za pár slov a vět vezmu kletbu zpět. Pamatuj, že ta kletba byla jen marná obrana, píseň ohraná, vykotlaný kmen. Roztočí se zas naše ruleta, počkej do léta, to je její čas. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Teď, když napad sníh, když je venku mráz, my jsme v závějích, závěje jsou v nás. Dřív než začne dát slib, že zůstaneš rád, i když je to lež. U mě najdeš skrýš, nemusíš se bát, a než začne dát všechno, pochopíš. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Lásko prokletá, jenom klidně lež, ptej se na co chceš, je to odveta za minulý čas, jen se rozpomeň dobře na oheň, který náhle zas je tu řídký vzduch. Naše planeta právě oblétá svůj kritický kruh. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Jen to zkus a vstaň, klesneš na polštář a dáš si mou dlaň na svou horkou tvář. Jen to zkus a běž, já tě nepustím, proto klidně lež a spokoj se s tím, že v mém obětí budeš zase spát. Už začíná dát, řekni, jak je ti. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Lásko prokletá, beru kletbu zpět, rozdál celý svět, jíva rozkvétá. Všechno je teď blíž, skoro na dosah, a přesto mám strach. Z čeho to ty víš, že rok přeletí, přijde sníh a mráz, a mně zbyde zas jen to prokletí. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Všetky piesne, ktoré si dnes spievala, alebo ešte aj bude spievať, sú z dielne Edith Piaf. Bez pochyby je to tvoja srdcová záležitosť. Áno. Predpokladám, že ona je tvojím vzorom nielen ako spevačka, ale aj ako osobnosť.
Áno, veľmi je môjim vzorom. Ale aj napriek tomu počúvaš aj nejakých iných šanzonierov, poznáš aj niekoho iného, kto je interpretom práve takéhoto žánru? No, jedného známeho v publiku tu mám, ktorý má rád Hanku Hegerovú, ktorá preložila, teda jej preložili do češtiny, napríklad môžeme spomenúť od Edith Piaf Milord. A ten ju má veľmi rád, takže raz som bol u neho doma a ten mi to ukazoval, že mám to veľmi rád, že mohol by si aj to skúsiť. A moja mama, že nie, on sa rád učí francúzštinu, on sa s tým piple, tak sa No a okrem týchto zahraničných, okrem Edith Piaf z týchto zahraničných, je tu aj Gilbert Bécaud, napríklad, s ktorým sa Edith Piaf poznala tiež a boli kamaráti a zložil pre ňu pesničku. A bolo to v období, kedy sa asi stali nejaké havárie Edith Piaf a oni sa proste spoznali a Monsieur Bécaud nevedel, ako sa má vyškriabať hore, tak si ho Madame Piaf zobrala pod svoje ochranné ruky a povedala, že ja ti pomôžem a vyškrabeš sa na vrchol. Takže vyškrabal sa pán Bécaud na vrchol svojej slávy a odtedy je slávny Gilbert Bécaud. Ale čo ja viem, tak ty si nedávno bol aj na nejakom koncerte. Áno, je to koncert en carrère. Je to koncert en carrère, to je poté. Je to bez pochyby, ako nejaké odchýlky sú tam, ale môžem povedať, že je to bez pochyby dvojnička Edith Piaf. A je to tak krásna žena. Ale vnútri je mimoriadne zlatá. Môžem prečítať niečo? Ale prečítam to po slovensky, je to po francúzsky, položím mikrofón. Comme dans un piège. Si j'avais l'esprit perverti, mon cœur au contraire était lui. Je to tu po francúzsky, ale je to tu po francúzsky, neviem, či vidíte? No, je to tu po francúzsky a je tam. Venované pre Tomáša. Vďaka za to, že si prišiel aj so všetkými mojimi boskami zo srdca. Amen. A toto ma dostalo. A ja poviem taký mini príbeh. Raz v noci som išiel spať a prisnilo sa mi, že spievam s Edith Piaf. Že normálne, ako som doma a spievam pesničky, zrazu plná izba, plná chodba fotografu, kamery a toto a hento a teraz, že vy spievate Edith Piaf, ja hovorím áno, ale ja sa iba snažím. A teraz, že výlet do Paríža, teraz ma zobrali do Paríža a kopec ľudí si ma tam išlo fotiť. To sa mi ale iba snívalo. A spoza Eiffelovky vylezla Edith Piaf. A povedala, že ma pozýva na svoj koncert si zaspievať a jeden chlapík tam bol, ktorý mi povedal, že musím na koncerte spievať niečo od Edith, čím sa mi do polovice tento sen splnil, keďže tu sedím. Dobre, takže čo ďalej? Čo to bude ďalej? No, tak teraz by sme si dali Padam. No a ešte, ak môžem povedať, tak túto pesničku zložil Henri Conté, ktorý pre Edith Piaf zložil aj mnohé iné piesne. A je to o
o mučivom popelku. To znamená, že si stále musím niečo spievať. To je, keď vy doma si bežne spievate, keď vás niečo napadne a nadchne, určite. Tak stále si ona spievala padam, padam, padam a stále ju to mučilo, že idem tam, idem doľava, počujem padam, idem doprava, počujem padam a padam vo mne bije ako drevené srdce. Padam je popelok. Takže dámy a páni, padam, padam a hneď za tým Fasantua a moja maličkosť. Cette heure qui m'obsède jour et nuit, cette heure n'est pas née d'aujourd'hui, elle de soi que je viens. N'est pas un mille musiciens. Un jour cette mordra vole, son froid j'ai voulu dire pourquoi. Laissez m'a coupé la parole, il parlait toujours avec moi, et sa voix couvrait ma voix. Padam, padam, padam. Il arrive au courant derrière moi. Padam, padam, padam. Il me fait le coup du sourire à toi. Padam, padam, padam. C'est une heure qui me montre de toi. Et je traîne après moi comme une drôle de rêve. Cette heure qui sait tout par cœur. Rappelle-toi des amours, rappelle-toi puisqu'on s'est ton tour. Y a pas de raison qu'on t'y pleure pas, avec tes souvenirs sur le bras. Et moi je rebois ce qu'il restait, mes enfants tout va trop fort mourir. Je vois son théâtre de gestes, toute la comédie des amours. Sur cette heure qui va toujours. Padam, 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 de je t'aime des 14 juillet. Padam, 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 de toujours ton haché, ton rêve. Padam, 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 des rondillons, voilà ma foquée. J'en ai tout aussi fait sur cette heure qui parle comme un cœur de moi. Écoutez la shape qu'il m'a fait. Comme c'est tout le passé défilé. On garde les chambres pour après. J'en ai tout aussi fait sur cette terre qui parle comme mon cœur de moi. A teraz už Andrea Panáková a Fasantua.
ce sourire, comment tu fais un cri. Si je t'avais loin de toi, si tu m'aimes, attends-moi. Si je te pleure, peut-on nous attendre? Nous nous sommes perdus dans tout ça. Il y a peu de raison d'avoir peur, je crois. Si je te pleure, maintenant n'oublie pas que toutes ces heures, tous ces remords, on s'oubliait, on avait tort. Je t'aime encore, Stéphano, pas sans toi. Je ne la vivrai pas cette vie-là. Si tu me reprenais dans tes bras, on pourrait construire tout ça. Pas sans toi. Ce sourire qu'on va nier ma vie. Ce sourire, comment tu fais un cri. Si je te loin de toi, si tu m'aimes, attends-moi. Si je te pleure, peut-on ce sourire, celui qui ne fait pas vieillir ni mon âme, ni mon corps, je t'aime encore. Si No a teraz by som rád niečo povedal. Dámy a páni, mesdames et messieurs, dovolte mi uviesť človeka mne veľmi blízkeho, veľmi dobrého človeka a dobrého priateľa. Som rád, že prijal pozvanie. A keď už sme pri tom Gilbertovi Beckoldovi, tak Mantena a Nathalie sú najznámejšie šanzónové piesne Gilberta Beckolda. A preto mi dovolte s piesňou Mantena uviesť pána Igora Šimega. Tvoj? Môj, ale môžeš si ho požičať. Môžem, alebo je to veľká zmena. Chvíľu som rozmýšľal, že či... alebo tento? Alebo tento. Pardon, som sa pomýlil. Nie, ty si v poriadku. Ja som urobil teraz vec, ktorá ma tak trošku prekvapila samého. Ja som nesmierne rád, že som tento večer mohol zažiť. Môžeš si sadnúť. Sadem si k tebe, tu je aspoň niečo pekné okolo. Ja som veľmi milo prekvapený tým, to je veľmi plitké slovo v tejto súvislosti, čo všetko sa v tejto 113. komnate odohralo dnes večer.
Ja dúfam, že to samozrejme nepokazím, lebo proste ste úžasní, to je perfekt. Tomi, ty si taká hviezdička. Musím na ňo prezradiť, že my sme sa zoznámili v takej väčšej miestnosti, nebola to 113, bola to nová scéna. A na novej scéne sme sa zoznámili na javisku, ja neviem, či to viete, ale snáď áno. Väčšina z vás zrejme, že Tomi je vlastne môj kolega herecký. Vystupoval pre Hairspray v muzikáli, ktorý sme si spolu celkom užívali a bol tam veľmi dobrý. Takže mu prajem zároveň, aby okrem šanzónov sa dostal aj k takým muzikálovým pesničkám alebo k takým postavám, ktoré majú jednoducho vysnívané, lebo dnes je možné úplne všetko. A je mi cťou teda zaspievať túto pesničku, pokiaľ ju dám, pretože Elementa Nan hovorí presne o takom tom pocite, že a teraz čo? A teraz už vlastne nič. Tak ukáž im, čo teraz. Však toto. Tak skúsme, je to tak trošku, sa prizná moja premiéra, a to tak trošku mám možno aj viacej stresu. Et maintenant, que vais-je faire de tout ce temps? Que sera ma vie de tous ces gens qui m'ont dit faire? Maintenant que tu es parti, toutes ces nuits, pourquoi, pour qui? Et ce matin qui revient plus rien, ce cœur qui va, pour qui, pourquoi, qui va trop fort, trop fort. Et maintenant, que vais-je faire pour que lien glissera ma vie qui m'a laissé la terre entière? Et la terre, sans toi, ce petit. Vous, mes amis, soyez gentils. Vous savez bien qu'elle n'y peut rien. Même Paris, rêve de nuit. Tu t'es serré, m'as-tu? Et maintenant, je vais en rire pour ne plus pleurer. Je vais briller dans les sentiers. Et ce matin, je te réunis. Et dans nos soirs, dans mon miroir, et serait bien la fin du chemin, n'est pas des fleurs, oh, pas des fleurs, oh, moment, tiens. Je
som, ak dovolíš, Tony. No podľa toho... No, hovor. Toto bol len for. A ja by som chcel vám všetkým popriať takto zjaviska. Aby ste sa držali, gratulujem vám k tomu, že máte také výkony, gratulujem vám k vašim profesorom, ktorí vás takto skvele vedú a držím vám veľmi palce a ak dovolíte, tak by som vás rád pozval na jeden program, ktorý sa pravdepodobne bude volať Rendezvous, pretože to bude váš program. A zároveň by som si s vami rád potom aj niekedy zaspieval, ak mi to dovolíte. A teraz by som ešte poprial Tomášovi, nech sa mu ten sen o Paríži splní, nech tá Edith spoza tej Eiffelovky vykúkne, aj keď to bude symbolické, ale verím, že sa na tom javisku ocitne možno s inou Edith Piaf súčasnou, ale verím, že to javisko mu svedčí, šanzon takisto, rovnako ako vám. Držte sa, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja ak smiem, tak tiež ešte sama poďakujem pánovi Šmegovi za to, že tu dnes bol s nami, že nám zaspieval aj za tie krásne slova, ktoré nám poprial do budúcnosti. Ďakujeme ešte raz. No a to mi vyzerá to tak, že už pomaly sme vo finále. Čaká nás posledná skladba. Mon Dieu, veľká pompezná od Edith Piaf. No, budem sa snažiť. Dobre, tak ešte... Lebo v jej podaní je to naozaj jedinečné a výnimočné. Veríme, že v tvojom podaní to takisto bude zasa iné, ale takisto jedinečné. Nech sa páči. Laissez-la-moi, après la peur, mon amoureux. Un jour, 2 jours, 8 jours. Laissez-la-moi, encore un peu, à moi. Elle est temps de se fabriquer les soldats. Elle est temps de se fabriquer des souvenirs. Mon Dieu. Laissez-la-moi, un peu, ma vie. Mon Dieu, mon Dieu, laissez-la-moi, encore un peu, mon amoureux. À moi, de moi,
grâce à l'amour à moi. Elle attend de commencer ou le finir. Elle est temps de rêver d'un sourire. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Même si je dors, laissez-le-moi un peu. Même si je dors, laissez-le-moi Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, prosím potlesk pre Andreu Banakovú. Prosím potlesk pre hostí a pre všetkých, ktorí sa na tomto šanzonovom rendezvous podielali. Môžete ísť ten kúpom, ja teraz použijem, mne to nedá, ale ja to urobím. Tak isto, ako to urobil na Piaf Show Le Spectacle en Carrère, tak ja to urobím. Ale v prvom rade ďakujem všetkým zúčastneným. Igorovi, Eme, Katke, Zuzke a Andrej, mojim hosťom, že to so mnou potiahli. A ďakujem vám, Madame Edith Piaf, za vaše skvelé šanzóny. Ďakujem vám, ctená Madame Anne Carré, za šanzóny, ktoré nielen mne, ale určite aj mnohým iným dávajú pocit bezpečia, ak to tak pociťujú aj oni, ako to pociťujem ja. Takže veľké ďakujem. No a teraz, mesdames et messieurs, merci beaucoup d'être venus. Au revoir. Ďakujem všetkým, ktorí prišli a merali som cestu. Bez vás by sme to nedokázali. Ďakujem pánu učiteľovi Nezibovi. Veľké ďakujem mu patrí. Ďakujem Mojmírovi Procházkovi za pomoc pri zostavovaní. Ďakujeme všetkým hosťom ešte raz. A ďakujem vám všetkým, pretože vy všetci si to zaslúžite. Ja mám dnes svoje meniny, ale obratíme to na ruby a želám vám všetko najlepšie, veľa zdravia a šťastia do vašich životov.
Je tam pomalu.